Bore da bawb, diolch yn fawr am y wahoddiad I siarad heddi. Fy enw yw Eleanor Mathias ac rwy yma gyda Beck Edwards, y rheolwr y brosiect. Felly mae'r ddwy o'n i'n gweithio I Gomisiwn Brenhinol Henebion Cymru ar rhan y brosiect Capeli Cymru. Felly I ddechrau, mae'n werth rhoi bach o gyd-destun i'r Comisiwn Brenhinol. Ers blynyddoedd llawer, mae'r Comisiwn Brenhinol wedi arwain prosiect thematig sy'n canolbwyntio ar adeiladau capeli angydffurfiol. Sefydlwyd y prosiect hwn mewn ymateb i'r cynnydd sylweddol yn y nifer y capeli oedd yn cael ledled Cymru, yn enwedig tua diwedd yr 20fed ganrif. Roedd cydnabyddiaeth ar y pryd gan y sector treftadaeth a'r swyddfa Gymreig pryd hynny, nad oedd adeiladau capeli yn cael digon o sylw na gwarchodaeth. Roedd hyn yn bennaf oherwydd diffyg gwybodaeth a dealltwriaeth am ei pensaerniaeth, ei penseiri, y broses o'i dylunio a'i hadeiladu, a'r gwahaniaeth rhanbarthol ac enwadol. O ganlyniad, gofynnwyd i'r Comisiwn Brenhinol ddatblygu cronfa wybodaeth gadarn yn y meysydd hyn. Felly hyd yn hyn, mae'r prosiect hwn wedi nodi ychydig o dan 6,500 o capeli, o safleoedd capeli, gyda bron I 10,000 o adeiladau capeli unigol, oherwydd bod llawer o capeli wedi cael ei ail-hadeiladu gan genedlaethau olynol. Casglwyd gwybodaeth ar ffurf cynllun, arddull a nodweddion pensaerniol, dyddiadau adeiladu ac ail-adeiladu nifer eseddu a llawer mwy. Mae hyn wedi'n galluogi ddeall datblygiad ffurf ac arddull dros amser, dosbarthiad enwadau a'r berthynas rhwng enwadau, penseiri, arddulliau a ieithoedd. Ond, mwyn sicrhau bod maint y bygythiad yn cael ei ddeall a'i gydnabod gan sefydliadau proffesiynol, Llywodraeth Cymru a'r cymunedau y mae'r capeli ynddynt, ac mwyn llunio ymateb strategol cenedlaethol ar gyflym mewn partneriaeth ag ystod eang ac amrwyau o randdeiliad, rydym wedi derbyn grant gan gronfa treftadaeth y Loteri Genedlaethol ar gyfer prosiect mawr newydd, sydd Capeli Cymru Gwarchod Treftadaeth Angydffurfiol Cymru. Felly, mae'r prosiect yn cynnwys 2 gam. Yn gyntaf, cyfnod datblygu o 18 mis, a hefyd cyfnod cyflawni o 2 blynedd. Nod cyffredinol y prosiect yw deall, dogfennu, tystiolaethu a mynd i'r afael yn strategol ar materion sy'n wneud ag adeiladu capeli, ei gwrthrychau ac archifau cysylltiedig, a'r drefftadaeth hanesyddol, gymdeithasol a diwylliannol aniriaethol. Felly mae'r prif amcanion wedi cael ei ysgrifennu ar y sleid, ond yn fras maen nhw'n cynnwys cefnogaeth effeithiol I helpu capeli aros agor, cefnogaeth effeithiol I gapeli yn ystod y cyfnod anodd o cau, hefyd deall prosesau gwell, mwy cyson ar gyfer ail-pwrpasu ac addasu capeli, hefyd dealltwriaeth ac ymgysylltiad gwell a threfftadaeth angydffurfiol ar lefel leol a chenedlaethol, ac hefyd cydweithio a gweithio traws gwell ar draws treftadaeth, yr amgylchedd adeiledig a sectorau eraill. Felly, siarad bach mwy am y cyfnod datblygu ble dyn ni ar hyn o bryd. Mae'r cyfnod datblygu wedi gynllunio I osod y sylfaeni manwl sy'n sicrhau bod y brosiect yn gwbl gynhwysol. Gan fod cymaint o amrywiaeth o enwadau, trefniadau sefydliadol a dullau cyllido, rydym yn sicrhau ein bod yn gweithio gyda'r ystod eang o randdeiliad, gan gynnwys y rhai sy'n delio â threftadaeth angydffurfiol fel archifau. Mwyn deall a dogfennu'n llawn y materion sy'n wynebu pob randdeiliad a dechrau trafodaeth ynghylch y gefnogaeth sydd ei angen. Rydym wedi bod yn mynychu ac yn cynnal digwyddiadau cyhoeddus ledled Cymru, fel mae'n gweud ar y sleid, I gyfarfod a siarad ag aelodau cynulleidfaoedd, grwpiau cymunedol, berchnogion cyn capelwyr, ac unrhyw un I fod yn onest sydd â ddiddordeb yn nofodol yr adeiladau yma. Rydym yn adolygu'r canllawiau a'r pecynau cymorth sydd bodoli eisoes, gan weld beth sy'n ar gael, casglu barn ar ei defnyddioldeb ac ystyried ble gellir ei gwella. Rydym yn awyddus iawn I osgoi dyblu ymdrech ac mor bellach o bob modd rydym yn defnyddio'r canllawiau sydd eisoes yn bodoli, ei gallai fod angen ei haddasu ar gyfer anghenion penodol rhai enwadau. Rydym hefyd yn nodi bylchau yn y canllawiau presennol. Mae hyn yn cynnwys meysydd megis defnydd cymunedol, trosglwyddiau asedau cymunedol a chwmnïau buddiannau cymunedol. Felly, un o'r prif bethau ni'n neud ar hyn o bryd, rydym ni'n cynnal cyfrifiad cenedlaethol o capeli. Fel sonia sy'n gyda, mae cronfa ddata'r capeli yn cynnwys cryn dipyn o wybodaeth am status capeli ledled o wlad. Nathon ni lawer o waith nôl yn 2011 I 2012 I ddiweddaru'r wybodaeth ar tua 4,000 o capeli, ond mae'n anodd iawn cadw hyn yn gyfredol, oherwydd nid oes cyfrestyr gywir o capeli sydd dal i'r agor. Weithiau, hyd yn oed yr enwadau hunan yn cael ein anodd gwybod pa capeli sydd wedi cael.
Felly, gan ddechrau gyda data presennol gan enwadau, cadw a chyfnodion y Comisiwn Brenhinol, a thrwy ymgysylltu â chynulleidfaoedd, gwrthfeddolwyr a dulliau torfol gwybodaeth, rydym yn gobeithio sefydlu llinell sylfaen sy'n dangos pa gael sy'n agored a pa rai sydd wedi cael boed yn segur, wedi dymchwel neu wedi cael ei ail-pwrpasu. Mae gan cam gyflawni'r prosiect gyfres o nodau eang yn y meysydd yr wyf wedi crybwyll. Mae rhai wedi cymerwyddio gan y gronfa drafftadaeth y loteri genedlaethol, ond mae'n bwysig nodi bod rhai mynd i gael ei datblygu'n ymhellach wrth i ni symud drwy'r cyfnod datblygu. Bydd y maes cyntaf yn edrych ar gefnogi'r capeli hynny sy'n parhau agored. Bydd hyn yn cynnwys asesu gwerth twristiaid ffydd a threftadaeth, ymgysylltu a chefnogi cymunedau, gwella chanllawiau, polisi ynghylch addasu adeiladau gan gydbwyso anghenion addoli a defnydd cyfoes a diogelu gwerth treftadaeth. Byddwn nhw hefyd yn tynnu sylw at enghreifftiau o arfer da ac enghreifftiau be gallwn ni ddysgu o. Bydd y ail faes ni'n edrych arno yn edrych ar sut y gellir gwella'r proses o gau capeli a gwneud yn fwy cyson. Gan gweithio gyda nifer o sefydliadau partner, byddwn yn datblygu pecyn cymorth ar gyfer cofnodi a chasglu treftadaeth capeli, gan ddarparu canllawiau ar ddogfennau asedau diriaethol a threftadaeth aniriaethol, felly hanesion llafar a thradodaethau cymunedol ac yn y blaen. Bydd y trydydd maes yn edrych ar sut orau i sicrhau dyfodol cynaliadwy i adeiladau cae ar ôl i capeli cae. Mae rhaid i ni fod yn realistig bydd y nifer sylweddol o'r rhain sy'n parhau mewn defnydd yn cae yn y dyfodol, felly mae darparu canllawiau clir ac hygyrch yn hanfodol. Felly bydd hyn yn cynnwys datblygu cofrestr genedlaethol o sedau capeli sydd ar gael i ddarparu mannau addoli i grefyddau eraill, canllawiau ar opsiynau megis, ymddiriedolaethau, cadwraeth adeiladau a throsglwyddiadau asedau cymunedol i helpu gadw'r adeiladau mewn berchnogaeth gymunedol lle bod dymuniad am hynny, ac hefyd canllawiau arfer gorau ar addasu a throsi adeiladau capeli. Fel rhan o hyn, byddwn hefyd yn edrych ar ôl capeli cofrestig cenedlaethol, lleol ac anddynodedig. Felly, trwy'r gweithgareddau hyn oll, fydd ffrydiau o ymgysylltu a dehongli estynedig drwy adnoddau digidol ac arddangosfa gorfforol. Rydym annog capeli i agor ei drysau i bawb. Drwy gydol y prosiect yma, rydym am gadw'r sgwrs i fynd, dysgu gan eraill a rhannu gwybodaeth, canfyddiadau a gwersi a ddysgwyd. Byddwn yn gwneud hwn drwy ein digwyddiadau, gan gynnwys sesiwn adborth yr hydref hwn, a thrwy rhannu ein hadroddiad ysgrifenedig a phawb sydd wedi cyfrannu. Felly, i gloi'r sgwrs yma, mae gyda ni cylchlythyr prosiect, felly os hoffech chi gadw cael wybodaeth diweddaraf am y prosiect rhowch wybod i ni, a ni'n gallu adio chi'r cylchlythyr. Plis cyfrannwch at ein cyfrifiad. Mae'r ddolen ar y sleid a fi'n siŵr ni'n gallu rhannu'r sleid yma ar ôl y digwyddiad. Fel wedais i, byddwn ni'n ddiolchgar iawn os chi'n gallu rhannu gwybodaeth am capeli yn eich ardal, yn cynnwys rai sydd wedi cael, sydd wedi ddymchwel, ac wrth gwrs rai sydd wedi addasu ac sydd dal am agor. Mae dwy fersiwn i'r cyfrifiad. Mae'r un cyntaf ar gyfer aelodau'r cynulleidfa, felly maen nhw'n gallu rhoi gwybodaeth am y gwasanaethau ac yr addoli, ond mae hefyd un ar gyfer aelodau'r cyhoedd i gyfnodi capeli sydd wedi cael sydd wedi trosi. Byddwn yn hapus iawn i rhannu'r sleids yma ar ôl yr cyflwyniad. Felly, jyst i orffen, diolch yn fawr am wrando ac IAITH yn rhoi'r cyfle i ni gyflwyno. Os oes gyda unrhyw sylwadau am y prosiect neu unrhyw cwestiynau, dwi yma i ateb am y Beck yma fyd.